so far muna mangana yechipara na tebe amangana yechipara ayo sa mangana infrastructure mu chumbo bonchari niga litko last week ya era na launch mangana yechipara asego constituency ya bonchari chiwo chipara chakera roads chipara 7 cha launch alafu utowate target chipara 17 ikigo cyo kwa se constituency ya bonchari mone para ya matongo igonga raganga yaronje tigo ya chakire korosugu para ya muata mugori nyamarigiri ya chakire korosugu para ya kerina wana ya sagati kemora nyameuru cha chakire korosugu oichoko goike para ya itibo potoro nyankoge ya chakire korosugu nyamaonde metaburo chonsi cha chakire korosugu chipare chire 7 cha chakire korosugu wikeye alafu isikorigere amangana boda ya mangana empowerment muchumbo ebonchari nabo ateta aka initiate program yego chikwira ba murabonse people boda as a training yego full sponsorship program yego chikoba enable banyore chi certificate chi license chiko ko bakonya se amangana yo Burundi obo as chipara araba sa mangana development na launch tie project ya Igonga secondary school yego ga stall building pakayere arafu school ya Nyamiobo nebate stall building iyo aronchi na nengo nyefande area promised you will fund it pakanye kore arafu osekorigire school ya ito ya Nyakungu iyo mochumbe delete okabere orobo nchari anya chakete daktari omoshimi wa honorable oro yoka delete ampenye promising school eju munabone para yete tega school ya bete exposed go cha para mangana chicho ngonye fund are full sponsorship enyare koro sikuyere nebinde binga promising anacha kore community to yumonchari ai no mosae bona Jeff yes omosae benefit kianyorire eyeye maseye mongo atebasa mangana youth agenda korengana na manifesto yumuskonchoke mosae obonchari inkinga ngokonya kianyorire kwa ya maseye asaba ngana yo ya munabono abasae amuna mangana yichipigipigi toyweti amangana yichipigipigi full sponsorship ya mangana yichipigipigi ago chiko konya bamurabete yichipigipigi etabamanya chisheria chipara mba konyogotu mu chipara munabonjale chiro siribuya na nonjoga na document ichinde bono amangana full sponsorship na chaba konya mono kumanya chisheria chipara mba gotuomo erinde banyargo yakonya erinde ngente kende yakabere mto planet yo mushimi wa Charles Njoke nabate amangana ya sports ntorengere tunacha talent tumete squeeze white collar jobs nchiyo mono ndo planti koloje sports na talent nurturing talent by April this holiday and by December ngolonje tori tournament bonchard echiko chokonacha talent abana team chiko qualify chaba empowered either with some cash chacha with projects chacha kama ngana muna chi project chechingo kana bintu binde vingi yes. Alright. Asante sana. Mwancho mwatikale me studio tolenera Jeff Osoro akweroke Simba ya bonchari. Ne board member ase committee li CDF ebunge ya bonchari. Tuataka kora aligerelia sobwinga kerokende bono timaitinga ngwate banga inu moko bagachibesa mwaligerelia nganga ngaichitakire kogenda guchechibesa ya CDF. Yes. Sometimes mbale bakobolia nga members ya baba CDF ngaibago chabarus chibesa ngoja bale mwakanwa intumono nturi konyora mushara muna members ba CDF that's what is why it is called a board abantu understand mangana ye board mune ku work a board abantu bakonyora allowances so meaning chiba shinge chiko tomoja se constituency ya bonchari nigo chikogenda samagenderero ayuare ngete umunchari ndio yes Wano allowances ichinga ichu allowances ichiga ichiga jiarwa jire stipulated die budget iko tomoja kurese serikali nerikazete dinga any member ya CDF Kenya it is nationally are entitled konyora allowance ya only 5,000 nande ke budget ye constituency iko tomu chiba se chingo tomera nguchirororo so meaning e budget yo moncharte ko affected o se constituency and yons ichi atomiwe nande bikaro muri atware ebinge pia so mutinyi mbibere ebyo meaning chiba se monchari nchiko ba misused asi amangana yamagenderero igona kokotebanga kero mutinyi ngotwara muri geikaro gyokorigere linga kero kende ngaki ebese ya CDF etakere gotumeka se ensemo ya bonchari
ya nere inoda nga omutinyi oyo limo gosakabe ngo twala tolege ikaro twa discuss twarigererie progress twa mekire muno monchari nande mune kiombe mune committee nande ingi to bonete okora mune committee going forward. All right, apart from chipaseli chipale chwa kwanire empowering of border riders, amangana ngwa kwana igoro ye mechiese ye ko gorigererie mbinunga ngakero kende ngimurachi gokora mepire ye koronje bana pale na ide inki si ekasi CDF endenererie asabangana CDF ngore yamangana security ndio security ye yokora osikorigereri mona bono isiwika alisuneka teleta oro yuko na launch tia manga modern police station ejo gendete koro sukali suneka police station ejo oro afande ejo mheshimiwa Charles Nchoka afande the second phase ejo aerde arafa mangana security na mangana yabagambi na abeka bagambi bonsi PS ase baraza akabatia bagambi abange babonchali mono ego diariana mbabo ati chi office na batebi omete project ya serikali korosugu wikero erosugu ase title deed egosoma onye no bole mubwe chief onye na office chief bogosoma the chief's office official squad so na te yabagambi bonsi bali bataba chi office baligi amalemo alia arafu abwate chi title deed abakonye onye no kugora apagora amalemo ayu babwate barose chi office gento yakabere mune school yetu ya Bonyoro secondary schools na Nyange na secondary schools chiskuru ekikonyera kyagure pipa kakanywa kyeri notice yoko shegu omujumbe onchoke munaso eto office ga matuka ya makaso na intervention so school eju akaina na abana bonsi pipa so eto school eju full scholarship na full sponsorship for form 1 mpaka form 4 akabokie school eju yonsi bono mpaka 6 so school eju abokira abana baichere babere zaidi ya 200 school ya bata abana bosini 20 boka yankine ya tora abana zaidi ya 200 na Bonyoro chonsi one school eju abokire katesi ya Charles Nchoke na going forward na plan tikuboka chiskuru chinde chonsi picha bonchari. All right. Asante sana ajideka kiandachi atigere chuka kuroka chinsa isato chibono mambi mwanje motigere mi studio akoro kwa Jeff Osoro nere Simba ya Bonchali ne board member ase CDF ya Bonchali nande no mosae o represent interests chabasae kero kende timaitinga abasaba boko representing kimoja muomera na barabo kwanya ole birengere byabo anene mono ntobate munanje nimbato office ya nesi nkobera alisuneka na nero open Monday to Friday abasayengo chabale ba banki babone tokoleru nenje nagada the information na update mujumbe ngabasaye babonchali ayana aramagani abo batagete ento gende yakabere nkomera na tole mangana yemepira ntwachite mepira sto wikaransa ngwikaransa tole eida se tora nyiro ne soda tonye koteba na basaye baito na ki ngi ekeneke bento koru anena sensemo ya basaye. All right. Yes. Asante sana bwana Jeff Osoro asengencho kerokende yokonyole biro byo gukwana na KISII FM timadinga kerokende nkira moteyo mosae obonchali kegrae anene mono kugudina basaye timadinga nkira teyo mosae obonchali yemase yemo yo tegereta simambia bo abasaye babonchali nchegente na batebineke omo jumbe mu achora Dr. Charles Ostu achora Twensi omo jumbe Dr. Charles Nchoke means well na batamagania mayasa abasaye babonchali na abate birengere libya onyo chakira mangana boda ngochara mangana yichi talent na na promise tinga basaye bande bonse muna bono team yetu ya Shabana yabokire ngo endere paka National League basaye bonse babonchali bati talanta baisokya sobonge muna chi tournament chiko chaka bacheza biya bali barachora umusimiwa na ba sponsor ko team chinene cha Kenya egente kende yakabere into plan to launch amangana innovations muna kodika chi proposals amangana internet those are among the things mujumba gereti ko cho empower vijana vetu konyora either self employment because are formal employment eyo those are among the things mujumba de ko korigere limona amangana yobole mgwe Chicago amangana yobole mgwe Chingoko na plant koleta sponsor as chi sponsor se constituency ya Ponchali baleta amangana yobole mgwe Chingoko bakonya abantu baito irinde vijana vetu biba empowered and self employment. Yes. Timadinga karokendo mujumbe obonchali moske Charles Nchoke matukukia kutoka se constituency ende gokwana nabantu ba bonchali muna bono konye anytime banyore holiday ka mujumbe nko ba bonchali muna bono Easter holiday yarete
he has been in Bonchari now melete chitimu chonsi picha Bonchari konya chia mubekera appointment muna chi malibano meraba maliba development committee akomera bomorenda development committee akomera Riana development committee na abasayibonsi ba Bonchari bali ba showed some interest ku meeting na ba meeted so anytime bakwe all day from parliament ose chi weekend chonsi pinko morane no arebo Bonchari ngo chare chi kanisa chitu ngo chare so if utilizes every platform yogote ya Bonchari na gotegera mona Bonchari ninge babenete ko gote ingi babenta koreru so anytime akonyo ari bagamu na chi weekend Fridays no ari Bonchari iko ondegwansi mutaete na babu akomonyora anytime any hour agani komonyora. Asante sana Jeff. Na akirembia mono sana singinchio kanyole biro byo mambia bono gukora na into na update bantu ba Bonchari ntobe tukuriga linga kerokende ngaki amangana CDF ende takativi ntubinde binge biri gokorekana se constituency na ende kerokende kerotora nyole biro ntukorangeria igirinde tukone no mwananchi ya masema tubete ntokia okyo kwaje gukona ngerekeke endo na tebia Bonchari ba minto mbia ngelinga obogambi tiatomo ishimiwa time omo Dr. Charles Choke settle down na mwana vijana bili byanje tekoli kama ngana social media eta yoko criticize omogambi ondegonse chorre kesebo serikali ya set office metinyitira era none tanu mwaka tora era tigato abarayi bacho time ba settle down budget yeso mu financial yeso mu amagendera ko rucha sabantu beto mutware score card ye ino ka 2027 ninu bono ni score card ndego chikogera Dr. Charles Choke osomo jumo ndogonse chorire ase chi constituency chito eta cho rugo semo mochora iko tigato mo time ande ntukia kabere kyo moisongelinga Bonchari bonse bo wanchoku yana bakwani na nabaganira maya abana baito banyori kibasali muna to kwana iga igodi berali nyinge ryerere tiga abana baito basome nande bachikoba abagambi bamambya constituency ya Bonchari. Asante sana Jeff Esimba ya Bonchari na kuganerie amayendugu and anytime turako no kugiranga kerokene tokonyora singincho kumanyanga nande atua kimwa kirebosio buna team ya CDF imeye constituency ya Bonchari. Biabono sana siribaga nande ngakiende ntumera. Asante sana. Asante sana mwanjo motegareri yakoro kwa Jeff Osoro aka Simba ya Bonchari twali gukwana regoro ya constituency development fund mekoro kwa National Government Constituency Development Fund nene mona se constituency area ya Bonchari no twarengega gakona kurigereria berata tuiga na bora nyore tugocha se constituency ya motegereri igo ka standby kegeranto ego komanyikirege ntubona ke gokorekana niyo nero engenchen ne yenkayo mugusi KISII FM naomba kwamba usicheze mbali ningira na asikike kekerebosio nyuma yo konyora mangana mayasenchero yo wikeranu ye chinsa isa to chebono mambia na Ronald Mayaka Brigadier.